hoş geldiniz bizim kanalımıza. Bugün ben anneanne yapacağım. Biraz peynir. Biraz peynir için bize gerek. Tek süt ve limon suyu. Limon suyu, bir limon suyu. Bir limon suyu gerek bize, yok mu? Ve süt kaynağında. Süt kaynağın son biz ne yapacağımız? İçine limonu koşacağımız. Sütün içine. Ve daha bir 5 dakika kaynatacağımız onu, öyle mi? Sütü kaynatacağımız. Да, бургесулек, шини суд хабаргансон, бизоночный булимон, бурлимон суйну хоя джамас, ви да сунра, бурбеж да хахадар, хайната джамас, улекозун. Буште пинар джигы айрлмага башлагансон, бизону сузи джамас, улекозун, ви бастер та джамас. Сузи джамас были? Бунда сузи джамас, устуну ташнен бастер та джамас. Бу ташнен. У ташнен, устуну бастер та джамас. Şimdi bekleyemiz, sütümüz kaynasın. Şimdi biz koşacağımız limon suyunu. Ama koşmaya gerek yavaş çıktık. Oluş süt çıbırtmağa. Sıçramak oluyor, öyle kızım. Onun için muhayet olmak gerek. Naz yavaş çıktın, dipten tıkıran kızım. Bek tepeden tutasın. Naz yavaş çıktın. Naz doktor, ben koşayım çünkü abla... Başlayıp ve karıştırmaya başlayıp. Süt böyle başlayacak kesilmeye ve... Ve son peynir. Peynir olmaya başlayacak. Aslı 1 limon, 2 litre sütte 1 limonun suyu. Yeti, bak oyun başlayıp görüyorsun peynir olmaya nasıl gördün? Beyazı başlayıp ayrılmayan gördün kızım. Ау хайнақлар бұл пенір, да? Мына бұл кесеклер, бұйыны баштай пенір олма, көресін? Әлі лимон сүйіндан әлі тесі. Лимон сүйі екші олды ғой үшін, оны кесей сүтіну. Я, сон олды әбле. Сон ол пенір олды. Ана, лимон хайнақ... Тоқта, білесіңіз, дан мүлкін ішіне қоймай, ярым қашық қадар туз. Туз? Ярым қашық. Өді қажық. Мен сондырдым, чүнке ол башлайды ашымай, қазан күчіжік бізде, оның үшін. Мүлкін ішіне туз қоймақ, ве біз қой арық, олай қызым, қоямыз, чүнке... Қой-қой қызым, еваш шықтанамыз, шырамасын үсіне. Епсін, сеп-сеп, назы, сеп. Назы қорқайшын, чүнке бірінші керек, олай қызым. Ве дан біразды қайнатмақ керек. Қайнатмақ керек. Бұтын сүт бөлі... Пек чүк қазан олды бізде. Керек алмай, тікірінің ярысына керек алмай. Қазанын дегіштірдік, чүнке ол бір қазан әді күчіжі көлі қызым бе сүт ташмай башлары. Чүнде біз бұл су пеніры айрылмаға башлағанда, яне біз қайната жамыздан бір 5-6 дақа сүчігі бияз деген де ешіл олмай башласа, енді демек ке бізім пенір жігіміз күзел айрылды. Ешіл? Ешіл олажақ, ешіл жеп өлі, О вақте қадар біз оны қайната жамыз. Да, ол ойынды. Башылай тұқтанма әлі қызым. А бұл кесечіклер күчік бияз. Бұл күчік кәмір. Әнді сүйдің ешілде башыламай алды. Ана. Балайчықлар өзілері япмасынлар бөліше, анасынен япсынлар, өле қызым? Ана, сөлі, сүйі, ачық сары олы тікіріп, әле? Ана, ачық еш. Ана, бесі шапкені сәне. Біз пенір япамыз, әлемазчық. Дан япамыз, дан азыр деген. Қайнасын тікіранчық. Назы бақын көрдім, назы сүтін башлады кесіміне. Бізден тикран қойдық, қоряны? Біз тикранчық лимон қоштық, чүнке доғыру 2 литр сүте 1 лимон. Оле нормасы доғыру, оле. 2 литр сүте 1 лимон. Бастанан қойды. Бақыңыз балайчықлар, назын енді сүйі, оның ешіл олды, оле. Енді ешіл жәбілі олды, ашық ешіл. Олмасы назын олды, назы 3 литр сүте біз қойдық 1 бычух лимон, оле қызым? Сөйлі, сен бір лимон қойдың,
Сондан экінші. Сондан ярысына қоштық. Yeah. Да? Екінші лимон. Бағанас кесеклер олмамыштады. Вау. Бұл пенір кесеклері? Бұл енді пенір олды, олды үшін біз оны сөзе жеміз, үстінден. Ташнен, үстінен тарелка қапатып, таш үстіне қойы жамыз, ве олайжақ пенір. А сәйлер әлі япыда? Жоқ өпет, қызым. Біз оны үшін сөзгечнен сөзе жеміз. Енді пішті көріз, нас оны сөйе. Ана нәтілер бұл сөзгеч. Ана нәтіліше лимон өлепек татвы. Тапты тек әлекші. Екші қызым, лимон. Йо, бұтикан татлы жа сөй доғыру. Вар пек екші сөй бар. Екші сөйлері сөйім. Бұтикан әнчіх не сөйі? Сөйі бала чықлары бар. Мен әксі сөйлері сөйім. Бе бұрда қыда долу бәш лимонда шаба екші сөйім. Мен пек сөйім. Сенің сөйесін бізде екші. Ле қызым? Бұл мен бересем әнді мүлкінің сөзіме. Назы сүзмек үшін сен бірадан чекіл, мен үшін өзім сүзе жәм чүнке. Чүнке қазан пек сүзе. Шын біз бұл қазан ұла жәм, сө пек сүзе сақты ұлмай кек. Жамыз. Шыне ұстыны бастырта жамыз бөлі тепсейінен. Сон ұстыне таш қой. Ве ұстыне таш қой жамыз. Ве беклей жеміз. Соли, не ақтып жүрсіз. Нағыдар беклей жеміз. Бір-екі саат беклей жеміз. Сон пенірмас азыр енді. Еді таш дегіл, таш чүнгі пек балабан, мүлкін бөлі сүйінен, бөлі банканың ішіне су қойып, бастыртмақ. Әнді 2 сап, еді 3 сап, бек лейміз. Қықлар, жанар басында азы, әнді біз оны стих тиі қара кәсмеге. Балачықлар, біз пенізімізді кәстіп, әнді біз сенбірді алмайя, бе аша бақымайя. Нас дезетлік, аш татлысын, қойыңыз бізге пек чоқлайки! Ана тіліне балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын, олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұл қырым татар тілінің бұтын шевелері ол бізім тіліміздің байлығы.